Je t'ai observé, serviteur de Bacchus, danser, agiter tambours et cymbales, hautbois et crotales avec les autres courtisans. Je t'ai vu céder à l'ivresse des danses, des chants et du vin. Je t'ai vu en songe, allégorie de l'ivresse et du désir. Femme et cheval, créature hybride, mythique, toi seul pouvais exprimer ma pensée. Mais comment le faire voir sans choquer les bonnes mœurs et briser ma carrière naissante ? J'ai entendu ton appel. Délaissant les miens de loin, je suis venu. J'ai accouru pour te libérer. Mes doubles flancs, humains et équins, gonflés par l'effort, guidés par l'ivresse du son de ta voix. Salon de 1849, je présente ma composition en plâtre nommée Bacchanal Centaurès et Faune. Août 1850, le ministère de l'Intérieur me passe commande, sur recommandation de Théophile Gautier, de cette pièce en bronze. Nouvelle exposition au salon de 1852 avant de t'installer dans un jardin public. Empli d'une fougueuse ardeur, je me suis mêlée de loin aux réjouissances. Cachant mon corps de cheval parmi les pampres, coupe de vin à la main. Pour la composition des pampres, des raisins et des coupes. Sans oublier la panthère sauvage et le faune, courtisan de la suite de Bacchus. Et t'ayant trouvé, isolé, j'ai repris ma fougueuse cavalcade te saisissant au passage. Dans ma précipitation, un pampre est resté accroché à mon torse. J'ai attrapé une étoffe, et si je n'ai pas déposé ma coupe, tu as lâché la tienne, t'abandonnant à mon désir. Prêtez attention aux détails. Le faune doit être jeune, fougueux mais abandonné à ton désir ardent perceptible contre ton flanc équin. Te saisir dans le mouvement, les jambes avant relevées pour faciliter ton geste vers ta jeune proie. Le feu du désir te consume, te fait bondir, halter, rend ta croupe robuste et frémissante. Accueillante pour ce jeune faune qui se livre à tes regards énamourés. Le torse de femme se doit en contrepartie d'être souple, vivant, poli, gracieux, avec ce bras prolongé d'une coupe au-dessus de ta tête. Une draperie, enfin, par tradition antique, qui achèvera de vous unir. Nos bouches sont si proches que nos souffles s'en mêlent, sans que nos lèvres ne se rencontrent. Je darde sur toi un œil amoureux, empli du désir qui m'anime et que je te transmets, tant par mes yeux que par l'énergie qui serpente le long de ma croupe sur laquelle tu t'installes. Tu as été installé dans les jardins du Palais Saint-Pierre, encadré d'un couple de personnages d'inspiration antique, avant de trôner depuis 1852 à l'entrée des Enfants du Rhône, au parc de la Tête d'Or. Le jour se levait lorsque nous partions, nous figeant ainsi pour l'éternité, nous exposant au regard des humains. Unique statue visible, grille fermée, tu nous rappelles que les dieux ne sont pas loin. Il me semble entendre une voix. Des voix. Scilicet ante, omnes furor, et insigne sequarum.